Fueron artistas, ídolos, referentes. Muchos los veían como gigantes capaces de resistirlo todo. Pero ni el talento, ni la fama, ni el legado los blindaron contra el dolor que más corta: perder un hijo. Las historias que estás por conocer no se contaron en ruedas de prensa ni fueron parte del guión oficial. Son testimonios que ocurrieron en silencio, detrás de puertas cerradas, entre lágrimas que no vieron reflectores. La pérdida que aquí se muestra no es parte del show. Es lo que queda cuando el escenario se apaga. Algunos fueron padres antes que estrellas. Otros apenas comenzaban a entender el amor incondicional. Algunos abrazaron la fe. Otros se escondieron del mundo. Todos compartieron una herida que ninguna alfombra roja puede cubrir. No se trata de celebridades. Se trata de padres que aún escuchan el eco de una risa que se fue. Y aunque muchos jamás lo mencionaron ante cámaras, el duelo vive en cada mirada, en cada pausa de su arte, en cada letra que ya no suena igual. Quédate hasta el final, porque entre estas historias vive lo irreemplazable. El amor que sigue, aunque el tiempo se detenga. Número 20. Lisa Marie Presley, la heredera de un corazón roto. En 2020, Lisa Marie Presley, única hija de Elvis, recibió un golpe que ni la realeza del rock pudo soportar. Su hijo Benjamin Kyo Goetz, de 27 años, murió por suicidio. Era su llama gemela, su ancla, su corazón. Y así, sin más, se fue. Benjamin tenía un parecido asombroso con Elvis, pero bajo ese legado icónico vivía un joven atormentado por el peso de la fama, la herencia y sus propios demonios. Lisa Marie lo protegía con fiereza. Su muerte la quebró por completo. «El dolor es sofocante», escribió. «Despierto cada día conteniendo la respiración». En los meses siguientes se alejó del foco mediático. Su duelo era crudo, sin filtros, profundamente humano. Se aferró a sus hijos sobrevivientes, aunque admitió públicamente que una parte de su corazón jamás volvería a latir igual. Más tarde alzó la voz, instando a la compasión hacia quienes luchan contra la enfermedad mental y la adicción. La muerte de Benjamin no fue solo una tragedia familiar, fue una llamada de alerta. Desde su dolor halló propósito. En su quebranto se mantuvo firme. Presley por sangre, madre en duelo por alma. Número 19. Eric Clapton. Una ventana, una caída, una canción que rompió el corazón del mundo. Era un día soleado en Nueva York, 1991, hasta que un instante de horror lo cambió todo. Connor, el hijo de 4 años de Clapton, jugaba en un apartamento en lo alto de un edificio. Corrió hacia una ventana abierta, sin protección. En segundos, cayó 53 pisos hasta la muerte. El mundo quedó paralizado. Clapton desapareció. El dolor era paralizante. El legendario guitarrista, conocido por su serenidad, quedó destrozado. Pero de esa desesperación nació Tears in Heaven, una balada desgarradora que resonó en radios y corazones de todo el mundo. Cada nota, cada palabra, empapadas en tristeza. Clapton confesó que la tragedia transformó su alma. Se alejó de la fama, abrazó la sobriedad y volcó su amor en la música y en la paternidad. La muerte de Connor no fue solo una pérdida. Fue una cicatriz que nunca sanó. Una herida que dio origen a una canción tan cruda que regaló a millones las palabras que no podían encontrar. ¿Sabrías quién soy?, preguntó. Y el mundo lloró con él. Número 18. Sylvester Stallone. La pelea de un padre que nadie vio venir. Interpretó a Rocky, el luchador indestructible que siempre se levantaba. Pero en 2012, Stallone recibió un golpe que ninguna pelea podía igualar. Su hijo Sage, de 36 años, fue hallado muerto en su casa de Los Ángeles. Al principio circularon rumores sobre drogas, pero la verdad fue aún más triste. Sage murió por una enfermedad cardíaca, en soledad. Stallone estaba devastado. El tipo duro que conocíamos en la pantalla ahora rogaba por privacidad con lágrimas en los ojos. Su vínculo había sido complejo, cercano pero tenso, lo que hizo que la pérdida fuera aún más profunda. Confesó luego que el dolor nunca desaparece, solo se oculta. Pero como su personaje icónico, Stallone no se quedó abajo.
Se entregó al trabajo, se aferró con más fuerza a sus otros hijos y honró la memoria de Sage en cada proyecto que tocó. Detrás de los músculos y la fama, había un padre en duelo, roto pero aún respirando. Y esa lucha silenciosa por la paz, por sanar, quizás sea el papel más valiente que ha interpretado. Número 17. John Travolta en Kelly Preston. El día que su mundo se hizo pedazos. Él era el chico dorado de Hollywood. Ella, una estrella querida por derecho propio. Pero ninguna fama ni fortuna pudo protegerlos del desgarrador dolor que los golpeó en 2009. Mientras vacacionaban en las Bahamas, su hijo Jet, de 16 años, quien sufría de autismo y enfermedad de Kawasaki, tuvo una convulsión fatal. Cayó en el baño, golpeó su cabeza contra la bañera y no volvió a despertar. Travolta confesó más tarde que perder a Jet casi lo destruyó. Fue su hija Ella y su recién nacido Benjamin quienes le dieron una razón para seguir respirando. Kelly, hasta su muerte en 2020, hablaba con ternura y frecuencia de Jet, su hermoso niño. El dolor nunca se fue, pero gracias al amor, la fe y el uno al otro, lograron resistir. Años después, Travolta abrió su corazón. El duelo nunca se va por completo, solo aprendes a cargarlo. Su tragedia se convirtió en un lazo silencioso con millones que conocen esa misma pérdida insoportable. Número 16. Marie Osmond. La canción de una madre silenciada demasiado pronto. En 2010, la querida artista estadounidense enfrentó la pérdida más desgarradora que una madre puede imaginar. Su hijo Michael, de 18 años, murió por suicidio, dejando una nota en la que relataba su batalla constante contra la depresión y la soledad. El mundo veía la sonrisa deslumbrante de Marie, pero detrás se escondía una tormenta de dolor. Habló con Michael la noche anterior, sin saber que sería su última conversación. Su sufrimiento era profundo y persistente, pese a terapias, amor y apoyo. Al lanzarse desde la ventana de su apartamento, no dejó solo una nota. Dejó a una madre tratando de encontrar las piezas de sí misma. Marie quedó destrozada, pero en vez de esconderse se alzó. Habló con franqueza sobre salud mental, rompiendo el silencio que la rodea. Utilizó su plataforma para llegar a jóvenes en crisis y padres en duelo. A través de su música y activismo, mantiene viva la memoria de Michael. Número 15. Prince. El dolor detrás del púrpura. En 1996, detrás de las cortinas de terciopelo de Paisley Park, una tragedia privada destrozó el mundo de Prince. Su hijo recién nacido, Amir, murió pocos días después de nacer por el síndrome de Pfeiffer, una rara y grave condición genética. La alegría de la paternidad fue arrebatada antes de comenzar. Prince, amo del escenario y la carisma eléctrica, se vio impotente. Al principio no lo aceptaba. Oró por un milagro. Se aferró a la esperanza. Pero la esperanza se desvaneció. Su entonces esposa, Maite García, reveló más tarde la agonía tras puertas cerradas, el silencio en la habitación del bebé, la pesadez en el hogar. La pérdida quebró su matrimonio. Prince, siempre reservado, jamás hizo un duelo público. Pero el dolor se filtró en su música como susurros. Su funk se suavizó, sus letras se volvieron más sombrías. Nunca tuvo otro hijo. Apenas hablaba del que perdió. Quienes escuchaban con atención oían el eco de Amir en cada nota melancólica. Una leyenda para el mundo. Un padre dolido en silencio. El hombre púrpura marcado para siempre por el azul de la pérdida. Número 14. Keanu Reeves. El duelo silencioso del alma más amable de Hollywood. En 1999, Keanu Reeves estaba por convertirse en padre. Pero a los 8 meses de embarazo, su novia Jennifer Syme dio a luz a una hija muerta. Ava Archer Syme Reeves. Un momento lleno de promesas se tornó en silencio indescriptible. La pérdida los destrozó. Su relación no resistió el duelo. 2 años después, la tragedia volvió. Jennifer murió en un accidente de tráfico. En solo unos años, Keanu perdió a la madre de su hija y a la hija que jamás pudo abrazar. Nunca fue protagonista de arrebatos ni escándalos. En cambio, transitó el duelo con dignidad silenciosa. Rara vez habló al respecto, pero la tristeza en sus ojos contaba su historia. Los fans comenzaron a ver más allá de los personajes. Detrás de Neo, detrás de John Wick, había un hombre que conocía el dolor profundo.
Número 13. Bill Cosby. Cuando un ícono pierde a su hijo. En 1997, el mundo de Bill Cosby se detuvo. Su único hijo, Ennis Cosby, fue asesinado. Recibió un disparo en la cabeza durante un intento de robo mientras cambiaba una llanta en una carretera de Los Ángeles. Tenía apenas 27 años. Inteligente, amable, estudiante doctoral en Columbia. Se fue en un instante. Cosby, conocido por millones como el papá de América, quedó devastado. Detrás de la risa y del personaje de televisión había un padre en agonía, enfrentando una pérdida insoportable. Llamaba a Ennis su héroe, el hijo que superó la dislexia, que quería cambiar el mundo. Se hizo justicia cuando atraparon al asesino. Pero ningún veredicto pudo cerrar la herida. Cosby y su esposa Camille crearon una beca en nombre de Ennis, buscando transformar el dolor en propósito. Aún así, cada vez que se encendía una cámara o sonaba una risa enlatada, una parte de él faltaba. Para un hombre que construyó una carrera sobre el amor, la familia y la educación, Ennis fue su mayor orgullo. Y perderlo fue un tipo de dolor que ningún remate cómico podría aliviar. Número 12. Vince Neil. Rock and roll y el llanto que nunca se apaga. Fue el frenético líder de Motley Crue, vivía rápido y fuerte. Pero en 1995, Vince Neil enfrentó un dolor que ningún escenario ni reflector pudo silenciar. Su hija Skylar, de 4 años, fue diagnosticada con una rara forma de cáncer renal. Tras dolorosas rondas de quimioterapia y cirugías, su pequeño cuerpo no aguantó más. Murió en sus brazos. El hombre que gritaba en los micrófonos cayó en silencio. El cuero, las luces, todo parecía vacío. Vince se derrumbó cayendo en el alcohol y la depresión. Fue el momento más oscuro de mi vida, confesó. Pero desde las cenizas del dolor construyó un legado para ella. Fundó la Skylar Neil Memorial Foundation, recaudando millones para investigación del cáncer infantil. Cada concierto, cada riff, cada respiración desde entonces lleva su nombre. Skylar lo cambió para siempre. Bajo los tatuajes y el fuego del escenario hay un padre que aún llora, aún ama, aún lucha en su honor. Para Vince Neil, la música nunca se detuvo realmente. Pero siempre faltará una pequeña voz en el coro. Número 11. Robert Plant. La canción que escribió la muerte. En 1977, Robert Plant, voz de Led Zeppelin, dios del rock, vivía la cima de la fama global cuando una llamada telefónica destruyó su mundo. Su hijo Karak, de 5 años, murió súbitamente de un virus estomacal mientras Plant estaba de gira en Estados Unidos. Las luces del escenario se apagaron. La música cesó. Plant quedó destrozado, un padre, no un frontman. Pensó en abandonar todo. La banda, su carrera, todo. El dolor era insoportable. La culpa de estar lejos cuando Karak lo necesitaba lo perseguía en cada aliento. Pero no desapareció. Hizo lo que hacen los artistas. Convirtió el dolor en poesía. Compuso All My Love, una balada de pesar eterno y vínculo inquebrantable. No fue solo una canción. Fue una elegía de padre. Décadas después, Plant dice que Karak sigue con él. En sueños, en melodías, en silencios. La pérdida moldeó al hombre detrás del mito. Robert Plant cantó a millones, pero su nota más poderosa fue para ese niño que se fue demasiado pronto, y cuya voz aún resuena en cada acorde tierno. Número 10. Lauryn Hill y Rohan Marley. Una melodía interrumpida. Eran los rebeldes soul de su época. Lauryn Hill, la voz de una generación, y Rohan Marley, hijo de la leyenda del reggae. Soñaban con formar una familia cimentada en amor y legado. Pero detrás de la música, el duelo los alcanzó. Lauryn sufrió un aborto espontáneo. Jamás hablaron de ello en detalle, pero el dolor se coló en sus letras como sangre en la tela. La mujer que cantaba con fuego empezó a escribir con nostalgia. Sus versos se volvieron más vulnerables, sus ritmos más crudos. Los fans lo sentían, aunque no supieran el porqué. Lauryn no necesitaba explicarse. Su música hablaba. Las canciones sobre amor, pérdida y la fragilidad de la maternidad llevaban el peso del hijo que nunca sostuvo. Aunque tuvo otros hijos después, esa ausencia seguía siendo una nota sin resolver en la sinfonía de su vida. Para Lauryn y Rohan, la pérdida no fue solo íntima.
Fue una cicatriz callada que moldeó el arte, profundizó su propósito y recordó al mundo que incluso las leyendas sangran. Número 9. Anna Nicole Smith. La peor pesadilla de una madre. 2 veces. En 2006, días después de dar a luz a su hija, Anna Nicole Smith celebraba la nueva vida, hasta que la muerte lo desbarató todo. Su hijo Daniel, de 20 años, colapsó súbitamente en su habitación del hospital al lado de ella, mientras sostenía a su hermanita recién nacida. Una mezcla letal de fármacos lo arrebató sin aviso. Anna quedó inconsolable. Las cámaras la pintaban como reina del escándalo. Pero tras el glamour y el caos, había una madre desgarrada por el dolor. Él era mi todo, lloró. Su pena fue cruda, visible y aterradoramente pública. Entró en espiral. Menos de un año después, Anna también murió de sobredosis. Su dolor, demasiado profundo para enterrarlo. El mundo presenció una desintegración trágica. Pero lo que vieron fue una mujer aplastada por una pérdida imposible de soportar. La muerte de Daniel no fue solo un escándalo de Hollywood. Fue el grito de un alma rota. Y detrás de los titulares, una madre que nunca se recuperó. Ni la fama pudo salvarla, ni el dinero consolarla. Al final, todo lo que Anna Nicole Smith deseaba era tener de vuelta a su hijo. Número 8. Chris Daughtry. El llanto más silencioso del rockero. En 2021, Chris Daughtry, voz potente de baladas rockeras y himnos intensos, fue silenciado por el dolor. Su hijastra, Hannah Price, de 25 años, fue hallada muerta. La causa, suicidio. Tras su sonrisa brillante se escondía una larga y dolorosa batalla contra la depresión, la adicción y las cicatrices de traumas profundos, incluido el asesinato de su padre biológico años antes. Chris había criado a Hannah como propia. Ella era familia. Era amor. Y ahora, ya no estaba. La noticia golpeó como un trueno. Daughtry canceló presentaciones, se retiró del foco público y se sumió en el duelo. En un comunicado devastador admitió que había temido ese día por años. Pero nada prepara a un padre para una despedida así. La muerte de Hannah no solo le rompió el corazón, lo transformó. Desde entonces, Chris se ha convertido en defensor de la salud mental, instando a otros a hablar, a escuchar, a combatir el silencio que rodea el dolor emocional. Detrás del estruendo de los riffs hay un padre susurrando una oración por la hija que no logró salvar. Y a través de cada letra que hoy canta, el espíritu de Hannah resuena más fuerte que nunca. Número 7. O.J. Simpson. Una tragedia perdida en las sombras. Mucho antes de que el nombre de O.J. Simpson se volviera sinónimo de controversia, fue simplemente un padre destrozado por una tragedia que pocos mencionan. En 1979, su hija Aaron, de apenas 2 años, se ahogó en la piscina de la familia. Un día soleado en California se tornó oscuro en segundos. La pequeña se salió sola, cayó al agua y desapareció antes de que pudieran ayudarla. Lucharon por salvarla. Los médicos la mantuvieron con vida artificialmente. Pero tras varios días en coma, Aaron falleció. El dolor fue devastador. O.J. y su entonces esposa, Marguerite, ya estaban atravesando tensiones. Pero esta pérdida cortó más profundo que cualquier otra. Nunca habló mucho del tema. El mundo veía al atleta, al actor, al ícono mediático. Pero detrás de todo eso, había un padre marcado por una pena silenciosa. Un capítulo oculto entre el caos de su vida posterior. La muerte de Aaron permanece como un recordatorio de que nadie, por famoso o poderoso que sea, está libre de la devastación. Y en el legado enredado de O.J. hay una verdad olvidada. Hubo un tiempo en que solo era un padre, cuya pequeña nunca pudo crecer. Número 6. Roy Orbison. El fuego que le robó el corazón. En 1968, Roy Orbison, voz de baladas como Crying y Only the Lonely, estaba de gira a miles de kilómetros cuando recibió la llamada que ningún padre quiere recibir. Su casa en Tennessee se había incendiado. Dentro estaban sus 2 hijos pequeños, Roy Jr. y Tony. No sobrevivieron. El hombre que cantaba sobre corazones rotos ahora lo vivía en carne propia. 2 años antes, su esposa Claudette había muerto en un accidente de motocicleta. Ahora había perdido tanto el amor como el legado.
El mundo veía un ícono del rock and roll, pero tras los lentes oscuros había un hombre hecho pedazos. Orbison se retiró en silencio. Su duelo fue profundo, privado y abrumador. Por un tiempo la música se detuvo, pero eventualmente volvió. No para olvidar, sino para recordar. Su voz se volvió más emotiva, sus letras más pesadas con la pérdida. Número 5. Amanda Holden. Un latido que nunca llegó. En 2011, Amanda Holden, la estrella dorada de la televisión británica, entró a una ecografía rutinaria, radiante y expectante. Salió con el mundo hecho trizas. Su hijo Theo no tenía latido. Con 7 meses de embarazo, tuvo que dar a luz a su hijo muerto y despedirse antes de decir hola. No hubo señales, no hubo llanto. Solo silencio. Amanda sostuvo a Theo en sus brazos, memorizando cada rasgo, sabiendo que esos momentos serían todo lo que tendría. Su esposo Chris y su hija Lexi la rodeaban, rotos pero unidos. El duelo de Amanda fue crudo, implacable. Pero en lugar de esconderlo, eligió hablar. Se convirtió en una voz poderosa sobre la pérdida gestacional. Colaboró con organizaciones como Tommy's y Sans, recaudando fondos y rompiendo el silencio que rodea la muerte infantil. Detrás de la sonrisa radiante que muestra en pantalla, hay una madre que lleva una pena oculta. Amanda no permitió que el recuerdo de Theo se desvaneciera. Se aseguró de que su corta vida ayudara a otros a sanar. Número 4. Marlon Wayans. El chiste que ocultaba las lágrimas. Conocido por hacer reír al mundo en éxitos como White Chicks y Scary Movie, Marlon Wayans carga una pena que pocos han visto. Detrás de la risa y el humor desenfrenado, hay el duelo silencioso de un padre que perdió a un hijo antes de que pudiera tomar su primer aliento. Wayans ha mantenido los detalles en privado, pero el dolor fue real. Un aborto espontáneo. Silencioso, invisible para el mundo, pero transformador para él. La pérdida cambió su forma de ver la paternidad. Lo hizo aferrarse más a sus hijos, escuchar con mayor atención, amar con más profundidad. Rara vez lo menciona, pero cuando lo hace, es con el peso de alguien que sabe que el dolor no siempre viste de negro. A veces viste de sonrisa. Me hizo apreciar lo que tengo, confesó alguna vez, con los ojos empañados tras su famosa sonrisa. Número 3. Dr. El ritmo que rompió su corazón. En 2008, el ritmo se detuvo para Dr. Dre. Su hijo, Andre Young Jr., de 20 años, fue encontrado sin vida en su habitación, víctima de una mezcla letal de heroína y morfina. Para el hombre que moldeó el hip hop, que construyó imperios con bajos y beats, este fue el único sonido que no pudo reparar. El silencio. Dre, conocido por su compostura de acero y enfoque afilado, se volvió callado. Sin colapsos públicos, sin declaraciones extensas. Solo un padre destrozado, llorando en las sombras. Los cercanos aseguran que la pérdida lo marcó profundamente, alteró su forma de moverse, hablar, vivir. Andre Jr. tenía sueños, tenía tiempo y fue arrebatado. Dr. Dre rara vez habla de su hijo, pero el dolor persiste en su música, entre los espacios del éxito. Volvió a su arte no para escapar, sino para sobrevivir. Detrás de los discos platino hay un padre que siempre se preguntará qué pudo haber sido. Número 2. Joe Biden. Duelo en el corazón del poder. Es el presidente de los Estados Unidos. Pero antes del título, Joe Biden fue un padre quebrado por la pérdida. 2 veces. En 2015, su hijo Beau Biden, veterano de Irak y prometedor político, murió de cáncer cerebral a los 46 años. Una devastadora réplica de una tragedia anterior. En 1972 perdió a su primera esposa y a su hija bebé en un accidente automovilístico. Beau no era solo un hijo, era el mejor amigo de Biden. Su brújula moral. Aquel en quien creía para llevar el legado familiar. Verlo apagarse por el cáncer fue una agonía. Tomar su mano mientras exhalaba por última vez fue, según Biden, como ser tragado por un agujero negro. Pero no se derrumbó. Transformó el dolor en combustible. Para la empatía, para el propósito, para el liderazgo. A menudo habla, entre lágrimas, de cómo el duelo nunca se va. Solo aprende a vivir a tu lado. Su servicio público, su compasión, su resiliencia.
Todo está moldeado por el peso del amor perdido. Detrás del podio no solo hay un presidente, hay un padre que sigue llorando y que sigue amando. Número 1. Tammy Trent. Cuando unas vacaciones se convirtieron en pesadilla. En 2001, el mundo de la cantante cristiana Tammy Trent se rompió en el paraíso. Mientras vacacionaba en Jamaica con su esposo Trent Lendering, su amor de adolescencia y alma gemela, él salió para una inmersión rutinaria. Nunca regresó. Un accidente submarino trágico transformó su viaje soñado en una pesadilla viviente. Tammy quedó sola en un país extranjero, paralizada por el duelo y la incredulidad. Un momento estaban riendo bajo el sol. Al siguiente, identificando su cuerpo. El hombre que había sido su roca se fue. Así, de repente. Durante un tiempo desapareció. Las luces del escenario se apagaron. Su música enmudeció. Pero lentamente, con fe y oraciones rotas, Tammy recuperó su voz. No la misma voz, una forjada en el dolor. Regresó no solo como cantante, sino como mensajera de esperanza. Sus canciones se convirtieron en salvavidas para otros ahogados en pérdida. Su testimonio, un mapa para quienes caminan por el valle del duelo. Acabamos de atravesar una parte del camino que raras veces se ilumina. El duelo tras la fama. Un terreno sin aplausos ni escenarios, donde cada paso se dio entre lágrimas, suspiros y memorias que no entran en titulares. Estas no fueron historias para explotar. Fueron historias para entender. Cada relato dejó al descubierto que la fama no inmuniza contra el dolor. Que detrás del ídolo hay un padre, una madre, una herida, que no entiende de contratos ni reconocimientos. Aquí no hubo morbo. Hubo memoria. Aquí no se juzga. Se revela. Si alguna historia te hizo detenerte a sentir, regálale un me gusta. Compártela con quien cree que el brillo del éxito disuelve el sufrimiento. Y suscríbete para seguir descubriendo las verdades que habitan detrás del mito. Ahora cuéntanos tú, ¿qué historia te rompió un poco más? ¿Crees que el arte transforma el duelo? ¿O solo lo disfraza? ¿Dónde termina el personaje y comienza el humano? Gracias por acompañarnos hasta el último silencio. Te esperamos en el próximo viaje, porque hay mucho más que contar.